Et on va enchaîner avec un humoriste, poète, jongleur de mots. Si, bien sûr qu'il y a des femmes. C'est même une femme qui va clôturer la soirée. Surprise, surprise. Donc j'invite David Rougerie. Alors lui, c'est un univers sketch et blagues, de poésie et de chant, plein de fantaisie et d'humour, d'amour et d'espoir. David Rougerie tresse les mots magiques à la vitesse d'un coureur de Formule 1. Spécialisé dans le tissage, une perle de mélancolie par-ci, deux pompons de drôlerie par-là, quelques paillettes de jazz, et vous voilà avec autour du cou un collier spectacle des plus précieux. David Rougerie. On va installer le micro parce que... Alors sérieux cet humoriste. Me voilà branché. Et pourtant, je porte une veste rétro. C'est pas grave, je le referai un autre jour. Bienvenue. Bienvenue à tes doutes, à tout ce que tu redoutes. Bienvenue à toutes tes joies. Tu sais, quand ton soleil rougeoie ce zénith que tu atteins quand tes yeux s'y crispent matin. Bienvenue à tous tes ennuis qui t'éveillent en pleine nuit. Le noir. Plus qu'on ne le pense, médite à ce point qu'il pense toute blessure profonde. L'espérance aussi s'y fonde. Bienvenue donc, belle flamme, qui retire chaque lame, si jamais elles ont pénétré. Tu n'en seras pas empêtré. Empêtré? Empêtré, oui. Ah ben dis donc, il y a des liaisons dangereuses. Un exemple. Mes drames, mes deux voyelles et messieurs. Si bleu, messieurs, avec des nuages couleur schtroumpf. Il est médicalement très prouvé que l'on ne peut vraiment plus me sauver. Je ne vais pas mourir, mais siphonner me diagnostique et je vous raisonner. Voici comment tout cela débuta. Je travaillais bien, gagnais mon rata, chef était content, comptait mon quota. J'étais amoureux, j'en devins bêta, elle ne m'aimait pas, ce fut la cata. Elle prit un jour une scie, m'amputa de 7 orteils, d'un bras, de 4 doigts, de la main restante. Mais lors, je dois vous signaler comment mon cher patron, surpris, me dit « Et pourquoi pas le tronc ?» Mon physique tout neuf l'interloquait. Quand je lui racontais, pauvre toqué, à mon innocence humble étant domptée, qu'à ma démission, il fallut opter. Moralité, lancer à corps perdu, c'est le cas de le dire. Plutôt qu'à corps défendant, moi, d'indu, je trouve cet amour déplorable. Ouf. Je conserve pour l'admirable futur le membre indispensable sans lequel l'amour ne serait pensable. Le cœur. Bande de petits pornographes. Bien que la médecine la graffe, le greffe, veux-je dire, de nos jours. Pourquoi ce petit œil lubrique toujours comme ça? C'est dingue ça, hein? C'est dingue. On va quitter le fleuve et on va reprendre un train. Mon bel amour, gare de Lyon. Nous rugirons comme des lions à notre amour qui n'est pas sot. Quand, dans ton ventre, nos lionceaux. Mon bel amour, gare de Lyon. Notre affection vaut des millions. Ça tombe bien, nous n'en aurons.
Maigre salaire sans mouron. Mon bel amour, garde Lyon. Éparpillés, nous râlions. Notre crainte d'amour déchu est sortie du vieux CHU. Mon bel amour, garde Lyon. Petit oiseau, si nous volions, entends-tu qu'il faut qu'on se marre sans noyade en sombre nard? Mon bel amour, garde Lyon. Nous en irons sur un galion par la Seine aux flottes adoucies. Paris à vivre est un souci. Mon bel amour, garde l'Est, m'habiter de pensée leste, quand vint ce temps peu céleste d'ennui, dont on se déleste. Mon bel amour, garde du Nord, s'appelait Éléonore. Mais pourquoi donc aller au Nord? Le vent froid qui est sonore. Métaphore? Métaphore. Mon bel amour, gare Austerlitz, adorait tant Chopin et Liszt que je ne pouvais écouter du tout mes tangos argentés. Teintés. Hein? Teintés? Bel amour de Montparnasse, écoutez plus Michel Jonas. Moi, j'en riais, je l'imitais. C'est pour cela qu'elle m'a quitté. Oh, je crois que tu t'en ailles. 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 Sinon tu seras plus une super nam nam. Oh, super nam nam. Oh non, swing swing. Super nam nam. Oh, super nam nam. Avec moi. Oh, super. Oh, super. Plus fort le zénith. Oh, super. Oh mon nom, super. Super public. Oh, je prends du don à un super public. Aïe aïe aïe, dit Yves Montand. Mais Jonas est plus de mon temps. Moi j'en riais, je l'imitais. Elle me trouvait très limitée. Mais pourquoi donc en d'autres regards avoir transporté mes regards? Les amours qui se bagarrent, digressent, sans crier gare. J'ignorais la gare de Lyon où nous attendaient nos millions d'affinités électives qui sacrément nous activent. Et on a bien quitté Paris. Et en campagne, la révolte est bien rurale. D'accord. Mais en ville, pareil. La rue râle. Et te le fera savoir en gueulant un peu. La volonté rassemblée quand on veut. On peut. Ne t'écarte pas tant dans ton coin esselé. Témoigne que tu penses. Pourquoi déceler? Très humble. Tu crains de prendre la parole. D'autres s'en préoccupent. Non, pas mon rôle. Et pourtant, tu ressens une insuffisance. Autour de toi te percutent les nuisances. Tu ne peux pas ne pas réagir. Réagir. Tu te le dois alors. Va t'en mugir, rugir. Bon. Ta sensibilité ne regarde pas que toi. Tu es utile, déjà. Tu donnes ton toit à l'inconnu qui passe ou bien dans le besoin. Il t'arrive tout de même de prendre soin dans ta solitude. Dans ta solitude. Que le pouvoir déranger met à l'étude quand il se demande pourquoi et puis comment vit-il celui-là à l'écart. Dites comment. Nous ne le dominons pas. Nous devons savoir. Tel est notre devoir. Vomi de bavoir. Le jour où le pouvoir se rendra au lavoir, il se délestera de l'idée de l'avoir de son cher profit, et puis de ce gain, toujours. Oh, toi la chèvre de Monsieur Seguin. On voit bien que le politicien ne t'aime, non? Jamais il n'assiste à ton baptême. Il ne peut pas prendre soin de toi, car le loup, c'est lui. Avec ses zygomatiques filous qui ne trompent plus personne, moins convaincant depuis que l'homme pense en faisant du boucan. Qui, que, quoi, dans, où, quand? Qui, que, quoi, dans, où, quand? Quelque part subsiste le dernier mohican. Ouh lolo.
Il s'affole, le politicien. Il croyait tout voir. Il va changer d'opticien. Il va lui augmenter ses charges sociales de manière alambiquée et très spéciale, rien que pour lui apprendre. Il n'est pas tendre. Ou bien juste avec les pièges qu'il sait tendre. Prononce ta colère! Cette colère, acculée durant des années de galère que ceux-là se sont chargés d'entretenir. Dans le dépouillement, il fallut maintenir ton espérance sans qu'elle soit figée dans la plus globale absurdité, mitigée, en quelque sorte. Tes frères de silence se pourvoient déjà de mots, phrases qu'ils lancent et qui comblent bien le mal-être du monde. C'est toujours un début pour contrer l'immonde, la prise de parole, à poser un nom digne et tranchant, bien plus imposant qu'un canon sorti sur un champ de bataille, certes ancien, où les vivants comptaient leurs pertes. Aujourd'hui, la destruction est si massive que l'on oublie l'importance des missives. Ah, si le politicien était poète, paisible, nous mangerions nos cacahuètes. Même toi, Marseillais, stop l'apéritif, va-t'en au charbon, deviens un loquace actif. Tu seras tellement content de toi que, hâtif, tu te verseras un Ricard au digestif, qui, certes, je le présume, en a vu d'autres, hein. Je suis Dieu ou Jésus, deviens mon apôtre. Alors, allons bon. Voilà que je tourne mal aussi. Néanmoins, tu m'as compris. Ne sois pas oxy. Avant qu'ils ne décident tous de te broyer, apprends donc aux taciturnes à aboyer. C'en est pas fini, non, de tout le temps bailler. Souviens-toi, ta plus jeune jeunesse bouillait. Alors, dites tous non. Dites tous non. Dites tous non. Dites à tous non. Dites à tous non. Dites à tous non. Les solutions s'inventeront. Mais alors taisez-vous. N'oubliez pas qu'ils s'en vanteront. Cela. Je vais profiter que ma jeune épouse soit en province. Bien que... Si ma jeune épouse n'avait pas de jolis seins, ainsi qu'un merveilleux bassin, parisien, qui jamais ne me mina, je pense que les seins lourds de Vanina me feraient grandement envie. Tous deux chargés de vie qu'ils sont, polissons que je suis. Des yeux je vous suis, ô sein de Vanina qui avait 62 ans, 124 ans à vous deux, doucement me rasant. Je vous trouve d'un bel âge, en tenue de plage dans mon petit carré de jardin. Je ziote vos années sans dédain. Par le soleil tanné, quel tanin. Vanina, vos seins ne sont pas nains. Si tous les obus du monde étaient aussi pacifiques, les poitrines médaillées des militaires seraient magnifiques. La vie n'a pas d'âge, comme un vieil adage, trotte dans la tête. Planté comme un bélier, il me dit embelli, relevant la tête. Quand on est jeune un jour, ça peut
j'avoue c'est pas bête. On met tous trop longtemps à vivre du bon temps. C'est tous notre quête. Les âges mélangés, on ne sait qui langer, les grands ou les petits. Les âges à côté, qu'il faut-il écouter, pas les moins abétis. Dans 30 ans et demi de vieillesse remis, tu deviendras jeune. Tendez en enfance, mieux que sous l'offense, tu seras si jeune. Deviendras-tu aigri, aux idées rabougries, le dos rond comme un dé? Auras-tu résisté? Auras-tu insisté? En auras-tu aidé? Ne va pas te moquer, ne va pas abdiquer, c'est pas beau et lâche. Indique ta route et laisse tes doutes, sinon tu remâches. La vie n'a pas d'âge, le nombre de pages que tournent tes veilles. Ce sont des minutes, chacune discute sans envie de sommeil. Tout seul ou en bande, même sarabande de nos gueules blêmes. On se tient dans la nuit, on regarde minuit, comme cette flamme de trop croire aux âges. La vie n'a pas d'âge, la vie n'a pas d'âge. de trop croire en ses âges. La vie n'a pas d'âge, la vie n'a pas d'âge. La vie n'a pas d'âge, La vie n'a pas d'âge. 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 La vie n'a pas d'âge. Merci, voilà, une création commune. La vie n'a pas d'âge. Merci bien. Et cette soirée le prouve. Merci David. Tu as des dates à annoncer? Alors je vous signale qu'il a par contre des livres, parce que ça mérite, tout ce qu'il vous a dit, ça mérite de le relire. Il a 2 livres qui sont en vente à l'accueil, 10 €. Voilà. Je vous invite vraiment à les acheter, parce que c'est un régal. David Rougerie. Annonce des dates si tu en as. Ah, je voulais aussi vous dire, il fait un festival au fin fond de la France, au bout, dans un petit village de Montsoragny, c'est en Bourgogne, extraordinaire, où dans un petit village de 30 habitants, il y a par contre des arènes, on se croirait presque dans les arènes d'Arles, au milieu d'une forêt, et qu'il organise donc chaque année. Si tu veux en dire quelques mots de plus, voilà, parce que c'est un rêve grâce aussi au maire du coin qui est là, qui fait la vaisselle, qui fait tout. On est accueillis chez l'habitant, mais c'est un bonheur. Donc la prochaine session, prends le micro pour en parler pendant que j'appelle. Je crois que c'est Jean Faux qui voulait enchaîner après, revenir. Oui, je suis là. Hein, voilà. Mais dis quelques mots en attendant là sur ton festival de Montsoragny et sur voilà. Merci beaucoup, David Rougerie. Merci. Merci à vous de la belle écoute. C'était pas gagné. Voilà le Montsoragny. Montsoragny, c'est en gros entre Chalon-sur-Saône, la bonne vieille ville de Tournu, un peu plus loin. Voilà, effectivement, c'est un village de 40 habitants et puis il y avait une carrière qui est devenue une déchetterie. Et puis un maire écolo est passé par là, puis il s'est demandé ce qu'on ferait de cette déchetterie, et ils ont fait un théâtre de verdure. Donc effectivement, si vous passez par là entre juin et fin août,
Arrêtez-vous. Voilà. Merci beaucoup, et puis vous pouvez réapplaudir Serge et Lucien, la technique.